ngomlwesithathu kule veki yoba kuzoba ilemini ndifonela umzalwane uSigudla ndithi make ndimphande ndingamngqali ndimphande umjikelezela ndifuna ukwazi uba kulento siya kuyo ndiplanwe nobani ndiske ndithi mna xa thetha naye ndikhuntuza ngalamaphepha phambi kwami ndibhale ndabhala ndakazula ndafaka eVaskomini yes ndaphinde futhi ndabhala ndathi ndakazula ndafaka eVaskomini ndithi mna nawulonya uphele bikhona nje kutheni ngoku ndafonela uSigudla yes Gudla mamela xa ndimbuza uba ndiplanwe nobani njengoba nje xa ndihamba apha edolophini abanye abantu abaya ePasikeni umbone phethe iprogram oseplanini kuthele lento ndingena program ndenzela ukubona uba kahle ngobani endinabo eskimini wathi Gudla wajikeleza wathi hayi program yona ikhona qha ngoba ufumaniki ndathi okay hayi sobe sathethe ezinye izinto ndaba ngocinga ndinantsika umyalezo woba ndizapha ndawufumana nge7 kule nyanga uba ndize ePasikeni eCape Reformed andithi wathi umuntu endihlala naye endlini wathi uorganized lo test wenza sure okokuba noba umuntu angaxakwa intoni ngale date ungakulingi uphazama uyabona ke kucacile kuzofuneka omnye wethu eyile phaya bantwana bakaThixo kugqityiwe dilapho kapho ndikhona kwilizwi lesithandathu kugqityiwe bantwana bakaThixo ndimi phakathi kwamazwi amabini ilizwi lesihlanu ndinxaniwe nelizwi lesixhenxe bawo ndiyawunikela umoya wami ezandleni zakho apha phansi komnqamlezo uYesu njengokuba ethetha lamazwi bantwana bakaThixo ndizohlala phansi ushiyekene ndide ezimbini zabantu ngoba abantu noba bangahamba nawe bezizihlwele bantwana bakaThixo belihlokondiba kodwa kukho ixesha apha abantu bazohamba bahambe bathi besingayiqondanga uba lento izawuba nje bantwana abahle abathandwa nguThixo nawe ekuqaleni lento awuzange uyicacise ubiza uhambe ihambe ibe loluhlobo bantwana abahle abathandwa ngubawo ngelo xesha bafuna ukujibilika bakushiye wedwa apho kuzocaca khona into okokuba kahle wena wakhiwe ngoluphi udongwe bantwana abahle abathandwa nguThixo zezo ndidi zimbini ezilapha emnqamlezweni ngalomzuzu bantwana bakabawo kuba xa izinto zisiye kugqibeleni bakhetheka abantu yelento athi umculi wamawisile xa ithetha bazalwana bam ndimthanda umsindisi wami uhlale ehleli yena nam bakumqabazana nam usekho yena ububomi bam ugqityiwe bantwana abahle abathandwa nguThixo ake mkuThixo phakathi kwesithokotoko sobumnyama phakathi kwabantu abamthembayo bantwana bakaThixo abamthembe kubalele abamthembe kungabalelanga abamthembe kunetha abamthembe imimoya igqutha abamthembe izinto zihamba kakuhle ikhona igrocery ngekho bantwana bakaThixo kodwa bamthemba uThixo ake umkuThixo ebantwini abanjalo
kunjalo nje nokuzingcina kwakhe kubo bantwana bakaThixo usibiza ngolunye uhlobo. Mzomhle othandwa nguThixo, mvangalamini kugqityiwe sihlobo. Bantwana bakaThixo kuthathwa isigqibo lizulu sokukhululwa kwabantu bakaThixo phansi kwesandla esithenqi sikaFaro. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, kumathafa kwaMidian uThixo usibiza ngamagama angazange asibize ngawo ngexesha fika kumfo kaMramu, ngoba xa izulu ligqibile bantwana bahle abathandwa nguThixo akho mntu onokuma ngaphambili. Yile nto ndakhe ndeva omnye umntu oculayo kwabantu baculayo esithi uma ethi yebo akekho ngathi cha, athi umbhali wesityhilelo uyabona ndimise phambi kwakho ucango oluvulekileyo ekungekho namnye onokuluvala. Bantwana bakaThixo ngoba xa uThixo evulile akho mntu uvalayo. Bantwana bahle bathandwa ukuba yale nto kimbongi yecilongo ethi makangabikho salayo, mhlaba ngcwele bebizo, mhlikho sivala makangabikho dzaphatho. Ndimise phambi kwakho ucango kugqityiwe nangemeko yakho yanamhlanje awungakwazi nokuyixela ebantwini. Bantwana bakaThixo thithisana nayo akwehlula nakukuyibika kuThixo seluthandaza.